So hello guys, joto khapangni mare kiching takhuk tai bukhuk song. So belai no hambai, first of all norok joto ani viewers takhuk tai bukhuk songno norokni hamjakmung ano riwi tongmani bagwi, norokni asis ano riwi tongmani bagwi, amsok norok ano support khlai tongmani bagwi ang norokno ani kha bai belai no hambai yapharo joto ani viewers takhuk tai bukhuk songno. Ang bo topic no tubui phaikha tini norok jotono saimankha ani thumbnail o joto nukbaikha keno. So tini ani main reason hwnkhe norok jotono saimano tini ni sal ani bagwi onek kotor, tani himale 6 month ani YouTube ni 6 month complete wngkha tini ni salo, tai 6 month complete wngmani bisingo 3200 and above subscriber tini ni bisingo. So guys, norok joto ani viewers song, tini je ani je success o samungo tini ang umsuk jora twi phano kakha, abo sudu sudu norokni support bai mamang. Hingke ang norok jotono sanani muchungo, ang jephuru YouTube ni yapri selo, ang age bo onek bar YouTube khlaikha, ani vlog channel tongmani jaga bo, phiyaba abono ang, abo freeze wngjak channel grow wngya ni bagwi oro 814 subscriber jodi tongmani, okay. Hingke aboni pore hingke ang o channel no yakawi dikha, obo ani joto vlog simi no onek kwcham channel ani. Phiyaba ang amo pore khai chongkha khe ang YouTube ni lama o ang tei tongliya, eba ang onek sak sakno ang give up wngwi thangkha, mane ang YouTube ni samungo tei khai tong kunu phaida kwrwi, subscriber manya, followers manya, viewers kwrwi, watch time manya, monetization wngya, kunu phaida kwrwi o jaga tongya kono hai diba hingkha o sob jinis no orono ang uansukya kono sak sakno ang give up wngwi tongkha. Phiyaba ang teibo uansukha khe ang tamoni ang khlai maya na, ang khlai se mano, kintu ang buino khe sao. Give up ta wngdi. Buino sao ang give up ta wngdi no yapri seldi. Samung tangkha khe chwng samung manani. Samung tangya khe chwngno kebo samung dinani kwrwi. Chwng uansuknai, je samungno chwng uansuknai, je samungno chwng yapri selnai, o samungno chwng successful khaino painai hinwi chwng uansukha hwnkhe chwng jekunu samung bo chwng khlai mano. Abo bagwi takhuk tai bukhuk song norokbo give up ta wngdi. Khlai maya kunu samung kwrwi, joto samungno khlai mano. Phiyaba kisa mind no chwng set ma khainai, chini hard work ma khlainai, chwng kam ma khlainai, belai no kosto ma khlainai chwng. So kosto khaikhe kostoni phol mitha wngo hinwi samani kok thik no tongo. Amo sudu ani chaitokmung bai ha, ani chaitokmung no tongo. Phiyaba sudu ani o chaitokmung bai ba ani mehnat bai simiya bo o jaga o norokni support bai, norokni hamjakmung bai, norokni asis bai tini ang umsuk jora twi kakha. Norok ani channel thang akone visit khainai di takhuk tai bukhuk song. Ang wngkha 13 November, 13 November 2023 o channel no ang khulukmani. Tini 13 May 2024, 6 month complete wngkha, tai 6 month ni bisingo 3200 and above subscriber. So ang jotto ani viewers no, jotto subscriber songno ang jotto no belai no, belai no hambai, kha bai khuk bai hambai yapharo. Tamoni hinmale norokni support bai no ang tini umsuk jora twi. Tabuk ang aboni bisingo kok sanai, ang bahai khe ani step aboni kwcharo, aboni sakang ang tomo tomo step nana nangkha, bahai khe uansukmung phaikha, ang tomo tomo khlaikha, bahai khe ang ani o je video swnam thani ang buma hai buma hai khe kosto khaina nangkha, buma hai khe ang lama o par wngwi phaina nangkha, o jinis ang tini jotto ani o video ni bisingtwi ang sawi khna dini. So mainly kok hwnkhe ang poila ni simi sawi khna dini, takhuk tai bukhuk song ani life o poila email ID ang khulugo, poila email ID ang khulugo, obo hinkhe 2014 o ang poila email ID khulugo, aboni sakang ani thani kuno email ID permanent hinwi kwrwi. Je email ID ani thani tongo, o email ID bono ang YouTube chalokna bagwi chengkha, chengkha, chengkha. Phiyaba kuno grow wngya, subscriber bariya, watch time bariya, okay, views bariya, amo hai rok. Content ang banokha, bebak jagani content, out of state ni, sudu chini Tripura state ni simi ang overall India ni takriban jotto jagani thangya koni ang content banokha, video swnamkha, vlogging khaikha. Phiyaba kuno views kwrwi, like kwrwi, kuno watch times kwbang manya, tei kuno subscriber kwbang manya. O jaga o amswk jora twi ang videos upload khaimani, video viral khaimani bisingo joto si 814 subscriber ani o channel. Phiyaba ang salsa uansukha ki ang tini na ang already freeze wngkha, ani o channel freeze wng thangkha, ang tei khailiya channel abono, ang YouTube se bond khai risinai tabuk. YouTube khuluk diya, kuno content se ang banokliya hinwi uansukha kono nijino give up wngwi thangkha ang. Phiyaba ang uansukha jorao, angbo buino bujukmani tongo, angbo buino motivate khaimani tongo, parao thango motivate khaio, YouTube o kok sao, motivate ni kok sao, tai jekunu jaga donation khaina tongo, eba jekunu jaga chwng chini NGOs ni hoite kok sana, kok rok sana thango, o jaga bo chwng just motivate ni kok mang sai koi hinkhe tini ang niji se ama hai khe give up wngwi thangkha khe bahai khe chanai bai hinwi ang sak sana ang uansukha. Phiyaba o din simi ang teisa haino hai step nanani bagwi chengkha. O din simi ang kisa katal khulukmani pore hingkhe ang 13 November 2023 o channel katal khulukmani. Phiyaba aphuru simi ang uansukha khe ang bo content ni video swnam sinai. Ang vlog da banangnai, yate kubuni channel da swnam sinai. Hingkhe ang kaisa vlog, kaisa kani vlogs dawi naikha, o jaga ani views kwrwi. Hingkhe jeta ang content, jeta ang education channel khulukha hingkhe ani bo kaham dangno, motivation kok sakha ani bo kaham dangno ang bebak jaga ang uansugwi naikha. Yes, abo ani bagwi successful wngkha. Abo norokni suduk, norokni asis bai eba norokni support bai simi si tai kebo ni ya. So aboni bagwi ang bumhai bumhai khe ang par wngna nangkha tini takhuk tai bukhuk song. Amoni pore ang bumsuk naidi. Ang je jaga samung tango, phungni simi sari jora, good morning simi good night jora, joto buini kok bai mamang, buini samung bai mamang ani thani amsuk crisis. Jora kwrwi samung tangnani bagwi phiyaba ang jora ma naitukha. Ang sao jotono no, jora naisingdi, jora naitukdi, jora no ta naisingdi, jora naitukdi, jora no ta naisingdi. Khana samung khainani o samung tini no khai paidi. Ang bo chongkha, ang tini khaiya. Ang ani chakri paikha hingkhe, eba ani samung paikha hingkhe, ang YouTube channel katal khuluknai. Takhuk tai bukhuk song norok jotono saimano ang kaisa job khai tongo. Job khaimani bising twi phano ani bumsuk jora crisis ni bisingo ang o jora no naitugwi khe tini ang educational video, motivation kok rok ang sawi khe kaisa content banogo, content suyo. Bumsuk jora phungai bachadi, phungai bachawi khe nije WhatsApp wngwi teri khlaidi. Amo pore khe morning walk khlaidi daily, daily 5 kilometer, 6 kilometer daily phungo khaisikdi, exercise khaidi, amo pore phaidi. Phaiya konoi kisa normally tiyari wngma pore khe breakfast chadi, breakfast chamani pore hingkha khe nini office ni somoi wngthango, samung ni jora wngthango. Ang je samung khaio o samung ni bagwi chwng 8:30 ni simi 9 ta aboni bisingo chwng o samungo sogwi nani nango, tai o samung khaio. O samungo chwng prai 12ta, 1ta, jora jora 2ta rok bajiwi thango. Amo hai khe chwng samung ma tongo, chini office work ni samung ma khlaio. Phiyaba sudu sudu abo siniya, amoni pore chwng chini lunch break wngo, lunch break ni pore hingkha khe side o khe chwng evening walk eba chwng games tongo, football, volleyball, jephano eba chwng jorao gym khaio. Okay, ang to gym rok khaio tei basket rok thwngo. Aboni pore bo chwng 5:30 to 6ta ni bisingo tei chini same samung no chwng chengwi ma rio. O samung no, office work no, o samung no chwng khlaiwi prai 8ta, 8:30 jora jora 9ta rok baji thango. Amsuk jora crisis ani bagwi tei phano aboni bisingo no content no bujinani, content no suinani, content no ang teri khainani, bahai khe kok sanani, camera ni bwskango ang bahai khe kok sanani, o kok rokno ang uansukna nango. Tai norokni bwskango phai kok sanani, video kaisa content banoknani, normally kaisa jodi ang vlog hinya khe, "Hi, hello, kaisa hai, main thik hu, bahai tong, kaham da tong?" Amo hai khe ang kok sawi mano. Okay, but ani mo to kaisa educational channel, o jaga ang edit khaina nango. Jesuk ang edit khai mano, jesuk ang kaham khe buino bujugwi mano, jesuk ang kaham khe content ang swi mano, laptop o content no ang typing khai kono ready khaina nango. Tai or abono ang surungna nango, obas khaina nango. Aboni pore se ang phaiya konoi finally video camera open khaio, tai kok sanani bagwi chengwi thango, suru khaio kok sanani bagwi. Tai o kok samani bisingo se nwng je samani sawi no tongo. Phiyaba abo se edit khainani bagwi bumsuk jora nang, osok crisis ni bisingo. So jotto mehnat, mehnat khaya khe kuno samung bo chwng success khlai maya, takhuk tai bukhuk song. Aboni bagwi no sao, je mehnat khainai bo mehnat ni phol mannai no mannai. Aboni bagwi no takhuk tai bukhuk song, give up ta wngdi, uklok ta answdi, bwskango thangdi, yapri seldi, kaham lama o thangna bagwi chaitokdi, tai nijini kaham lama no twiya kono contents no kaham banwi kono kaham content swnamwi kono nwng YouTube twi kaisa income ni lama bo nwng naitugwi mano. Tai ang norokno sawi bo khna deka nai di, ang lai thangmani salo jephuru ani channel monetization ang apply khaio, o channel o o dinni ani je kok ang o phuru tamo saka, norok nai nai di, ang ek ya khai 1.5 minute ni video ang norokno phunuk nai nai di, o din ang tamo kok no saka. Ani channel o tabuk lai thangmani sal 31 January 2024, abo monetization apply wngkha, abo belai no khusi ni bagwi, abo just nokni support ni bagwi amo successful wngwi mankha ang 80 days ni bisingo, okay, 80 days ni bisingo monetization ang apply khai rikha. Abo 1111 subscribers, aboni pore hingkha khe 3000 hours watch time complete ani 31 January 2024 wngmani pore ang abo monetization apply khaikha. Abo suduk ani simiya, norokni khusi, norokni chubachu, norokni support bai no ang tini wngwi kai mankha, ang belai no khusi. But norok je ano support khaimani, o support khaimani, o samungno norokni je somoi khibiwi kono ani je video nai tongmani, abono ang magana khibiya. Tamoni bagwi Norokni je support mani ang o jaga phaikha, ang chongo teibo dophani takhuk tei bukhuk songno teibo kaham khe ang chubachu khlai manani bagwi. So guys, hingkhe norok khwnai paikha na joto ang o dino bo tom saka. Aphuru bo ani 80 days ni bisingo, okay, 80 days ni bisingo ani o channel no ang monetization apply khaikha. 3 mas ni sakang, 3 mas ni sakang 1111 subscriber complete wngmani pore, abo pore khe nini 3000 watch time complete wngkha, aboni pore khe ang monetization apply khaikha. So abo joto norokni hamjakma, norok ano logi rimani bagwino ang tini amsuk khai khai mano. But ang norokno sawino tongo, o kokno ang live thangmani salo bo sao, phainai bwskangni salo bo ang sawino tangnai. Norokni hamjakma, norokni maya, norokni asis, abono ang bo kunu dino ang twio kochorwi rohorglak. O samungno ang hamya jagao ang khibiglak, o jagani je income phaimani rang bai ang tomba khaino, ang tini tei ani o video ni bisingtwi ang salia, ang paithak, ang last live thangmani video rogo bo ang sawino tongo, o kokno ang tei o kokno bare bar sana nangliya joto takhuk tei bukhuk songno. Phiyaba kaisa kokno muitu narwkdi, ang amswk kosto khaio, tai norokni amswk ang hamjago mano, abono ang khe kunu dino bo magana khibiya, twio akhan ang kochok riwi rohorya. O rangni ba oroni income ni bisingtwi khe. So joto guys, joto takhuk tei bukhuk songno ani video nai tongnai, ani channel je nai tongnai, jotono ang ani hamjakmani ang yapharo, norokno ang koijo tabuksa jora twi phano ani channel no norok subscribe khai khe ba subscribe khai di, tai bell icon no click khai di, taki ang protek video upload khaima loge loge no nongthani notification sogwinani bagwi. Tamni hwnbale ani bo kaisa education channel, kaham kokno ang share khaina muchungnai. Education channel ni bisingtwi phano jodi chini dophani bisingo dophani, chini lukuni bisingo lukuni, chini thwi thansani bisingo kebo jodi kebengmung phaikha khe, waraimung eba tongya chaya hai kotogori kok hamya rok phaikha khe, abono against ang kok sanani bagwi abo khe le Mithun jekunu somoyo hajir se tongo. Phiyaba kutukmani kok ya, judo education type, jemon bujukmani kok, amo hai ta khlai di, omtwi samung ta khai di, amono khe chini bagwi onek hamya wngo. Amo hai jinis rokno ang nono bwskango tubui phana bagwi chaitok. Aboni bagwi sawi takhuk tei bukhuk song ani protek video ni jagao no norok nugwi mannai. Khlai manya amo hai samung kunu dino phano kwrwi. Chwng joto samung no chwng khlai mano, but kintu tamoni hinmale bas chini thani kaisa failure tongo takhuk tai bukhuk song. Ang bwswk somoi crisis norok jotono sai mano. Ang kaisa samung tango, ang kaisa job khlai tongo, tini ang job khlai twi phano somoino, o somoino ang naitugo, o somoini bagwi je ang vlog banonani eba kaisa ang content banonani, aboni swkang ang content no swinani nango. Okay, content no swinani nango. Bwswk somoi crisis ani bagwi, onek crisis, onek somoi no khibiwi ang tini kaisa channel khulukha, sudu amo simiya norok nukha na ang tabuk tei kaisa channel kwtal khulukha, norok jodi nukya khong khe ba ani pin comment o eba ang ani description o ang riwi dinai, please norok oro thangwi akonwi subscribe khaijadi. Tiprasa Mithun hinwi o jaga kaisa channel tongo, o jaga ang tabuk sa jora twi ani martial art ni, kickboxing ni, ani workout ni, daily workout ni ang video o jaga ang share khaio. So norok abono bo naidi, o channel bo norok subscribe khaijadi. Ang joto ani bayap songno, joto ani takhuk tai bukhuk songno ani obono kaisa request. Amswk kosto khe ang norokni bagwi video banogo, ang belai no kosto khaiya konoi. Amswk crisis ani bagwi. Phiyaba ang norok jotono ang sanani muchungo takhuk tai bukhuk song. Je samungno nwng jodi aim hinwi uansukha khe ang o samung bai no kuchugo kanai, eba ang o samungno ang successful khlai si mana hinwi jodi uansukha hwnkhe kunu samung bo khlai manya kwrwi. Ang amswk jora crisis ni bisingo phano ang jora naitugya kwrwi samung khlai tongo hwnkhe norok tamni khai manya tongnai ba? No ang je khlai mano hwnkhe norok le nogo tongo, baksa baksa no pai nogo achuk tongo, baksa dukan dijodi phano nijini dukan tongdi phano nwng kaisa vlogging banok mano, content kaham banogwi mano, YouTube channel khulukha kwrwi norok ni sak sak no grow khai mano. Income ni lama kaisa naithok lama no norok tikhlai mano. Aboni bagwi ang joto bayap songno ang koinani muchungo. Ang khlai manya, amono ta uansukdi kunu dini phano. Ang thani camera kaham kwrwi, o kokno ta uansukdi kunu dini phano. Ang thani kunu kaisa samung, stand kwrwi, camera stand kwrwi ta uansukdi. Chaitokdi joto sang khlainani bagwi, kaisa vlogs bananani bagwi camera kaham nangya. Okay, je nini thani smartphone tongo, o smartphone bai nwng kaisa vlogging banok mano. Tai aboni bisingo kwbangma no YouTube ni categories tongo. O categories no ang tabuk sana thangliya, norok jotono sai mano kwbangma category ni bisingo norok ang for example kaisa kok sai dena, jemon reactions category, educational motivation kok sama rok amo hai. Okay, tai aboni bisingo nini personal vlog, amo bisingo nini jokes khlaimani amo hai rok kotogori channels tongo, kotogori contents tongo, norok amo hai content naiya khonoi nini talent ni upore se. Jodi takhuk tai bukhuk song chini thani bo talent tong abo chwng sawi maya. Bas chini uansukmung simi se. Ki ang khlai da mano, ang khlai da mano, ang khlai da mano. Ano bui da mwnwi no, ano da bui da kutuk no, ano thani lachimani phaio takhuk tai bukhuk song lachiwi kunu manani kwrwi. Nwng jephuru kaham yapri selnani thango, nwng jephuru kaham samung khlaina thango, koto nini thani bada phainai, koto nono mana khaina bagwi phainai, koto borok nono munuinai. Bas buino ta naisikdi, buini munimungno ta naisikdi, nijini sakno naisikdi, nijini sakno, nijini future no uansukdi. Tai nwng je samungno khlai tongo, o samungno nwng, o samung bai nwng kuchugo kaui thangdi, jotto ani takhuk tai bukhuk chwngno. Chwng buino naisikya kwnwi, bui chwngno muda munuino, bui chwngno kudo kutuno, abono simi chwng naisigwi tongkha khe, chwng mungsa bo khlai manya life o phaiya kwnwi, chini life o kaisa success wngnani thangkha khe, chwng nijini bwkhano, nijini bwkhao yak ridi, nijini bwkhani kono chwng ma bujinai, nijini bwkhani kono chwng ma uansuknai. Hinkhe chwng chini samungno chwng step no chwng kaham khe nawi thangmano. Joto ani bayap song, joto ani takhuk tai bukhuk chwng life o chwng khlai maya kunu samung kwrwi, chwng joto samungno chwng khlai mano. Phiyaba chini bwkhao je kaisa failure tongo, o failure ni bagwi chwng kunu samung khlai maya wng thango. Tamoni mane chwng je samungni bagwi chwng yapri selo, o samungono chwngno fail khaio. Ki ang saka thangna mano, ang o saka kai da mano, ang step kaui da mano, ordek mordek kaui da ang bakhlai phano, ordek mordek kaui da ang fail wng thangno, ang klai da thangno. Chwng kaisa kaya kho, step se naya kho, step se naya kho, chwng step naya swkang se chwng tom khai, chwng fail wngwi thangkha. Chwng uansuk si kho chwng klai thangna tola o. Kadi, step nadi, ekta, duita, tinta, chaita, pas bar step nadi, ang pore khe nwng buji di khe ang saka o thangnani ya tola phainani. Taisa na sadi, saka thangnani ya tola phainani. Yar ang sujaro kuchugo kai phikha, ang sujaro kuchugo kai phikha, ang thani bagwi tola thangnai tabuk. Ang saka no thangnai, ang step nanai, ani success no ang full khainai hinwi chini borok no chwng jodi amhai khe uansugwi samung tangkha khe takhuk tai bukhuk chwng, chwng jekunu samungo bo chwng success wngnani bagwi kunu kicha phano bada phai glak. Aboni bagwi ang jotono koinani muchungo. Ani jora amsuk crisis, ang kaisa smartphone twinani bagwi ani bagwi problems wngwi thang. Ang smartphone twiwi kono samung tangnani bagwi phano se ani onek problems. Hai phano ang twiwi tongo. Bas Kaitor bokni asis bai baksa borokni asirbad nawi kono ang smartphone use khaiya kono tini nokni bwskango nokni mobile screen o phaiya kono ang kok sawi, kok sanani bagwi kaisa jora naitugwi ang kok sawi tongo, eba kaisa ang educational channel o khulukya kono norok baksa ang kok kaham share khaina bagwi tini ang ma phaio, ang khe ang phai tongo joto bayap song. Abo bahai khai ani chaitumung bai, ang uansukmung bai ki ang khlainai, ang khlai mano, ani success no ang kaham khe khlai mano, je jinis no ani bwkhao tongo, je talent ani thani tongo, je ang kok sai mano, sai ang jesa phano satok, ani kok no baksa borok chajak khana, eba baksa borok chajakya khana takhuk tai bukhuk song. Phiyaba chajaknani eba chajakya, abo borokni upore se. But khlainani yak khlaiya, abo ani upore se. Joto borokni bwkha borabor ya, pasta yasi soman ya. Baksa no chwngno bujinai, baksa bujiya nai, baksa bujinai, baksa bujiya nai. Amo hai kheno koto tongo. Aboni bagwi chwng joto kokno, jotoni borokni bwkhano chwng buji suk maya. Bas nijini bwkhano chwng jodi buji maya hwnkhe chwng buini bwkhano bahai khe buji manai ba. Aboni bagwino sao, nijini bwkhano bujini sakang bariya. Nijini bwkhano bujini sakang bariya. Ang pore khe nwng yapri seldi. Nwng je success no naiyo nwng samung tango, o samung no nini bagwi success wngwi thangnai. Bas failure ta wngdi ani takhuk tai bukhuk chwng kuchugo thangna bagwi kaham uansukdi. So joto ani bayap sono belai no hambai.